Assalamu alaikum, M Sabally Fan Club for UDP. M be forumoo moolu bee kontoŋ na. Bii arjumoo la, m be forumoo alifaalu kontoŋ na, Ibrahima Sabally ɲol Spain, ML Diba, Baa Balon Siŋaate, Baa Jombul Dafe, m be Aja Binta Saho kontoŋ na, aniŋ Old Badibu musoolu bee. M be Ramu Sabally niŋ a la Game Changers, m be i kontoŋ na, m be Team Batabali fanaŋ kontoŋ na, especially na team leader, Honorable Lamin Mass, ka Latrikunda Sabiji la chief patron on the UDP ticket. M be Malik Sow fanaŋ kontoŋ na, na resident intellectual. Aniŋ Brikama Ba Sunkutol Faama Buba Sana Njai, ka the latest semester. Bari m be na moolu kontoŋ na, kiyankoolu. Ka arjumoo leŋ kotoŋ ke de ko n ka ali hakkiloo bulandi ɲaameŋ. Haa, yerenkamanoo diyaata le, bari ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, wo le diyaata ti, a nafaa warata ti. Woto n si a siyandi waatoo bee la, bari sako nak arjuma luŋo. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bari m be m baariŋ musoo kontoŋ na, Hasatu Jallow, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lookuŋ tambindaa leŋ a bota Kadi Ceesay baariŋkewo la patiyo to. Kadi Ceesay m be i kontoŋ na, former Citizens Alliance. So Hasatu ate be Kadi Ceesay baariŋkewo la patiyo to nuŋ, Ismaila Ceesay. Meŋ taata faŋ waafi Adama Barrow la thamanan qalilan, Gambia bee ye bo a to, a too faata Gambia politikoo to. Hasatu bota wo patiyo to, a dunta United Democratic Party under the dynamic and inspiring leadership of His Excellency, the special one, the Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Woto Hasatu m be i kontoŋ na kotenke, m be a fo la i ye welcome. Aja Laliya ɲol, Lamin Bojang, Bajuka ɲol, m be ali bee kontoŋ na. Gambiyankoolu nak, ŋa a fo ali ye ŋa Operation Octopus, ŋa a launch le kotenke. Patiyo be yiriwaa baa soto la kotenke ɲiŋ lookuŋo meŋ ka naa, moolu be lafaa la patiyo kono, moolu mennu ye a loŋ ko moo kunkiliŋo kono, a si dooyaa ɲaa wo ɲaa moo 100 fo moo 200 be wo kooma le. Bari ŋa operation o doo launch. Wo semboo warata le kaatu Adama Barrow, a bala barumaa baa kiliŋ, n ka taa wo le nooma. Moo meŋ be wo nooma, wo siyaata moo 1000 ti. Ŋa operation o ɲiŋ, ŋa a ŋalasi le, ŋa targetolu bee map, so saayiŋ fo n si taa commander in chief yaa. A loŋ commander in chief bi jee le, Alhaji Ousainou Darboe. Ka field marshal o fo n si taa ŋa instruction taa wo bulu foloo janniŋ n be target o ɲiŋ hit la. Bari niŋ wo target o hitta de, ŋa a miira Barrow, a la too faŋo a be wo cancel la le, a ye seyi naŋ. Bari ŋa series o le dati, president o fintita, n si continue wo la, ŋa a miira ŋa part 1 le ke, bari m buloo naata faa kaatu Adama Barrow la ɲiŋ too de, a la toolu ka soft le, i darajoo ka dooyaa, i ka muluŋ jawuyaa, bari ɲiŋ doo tambita le. President muumewo be too la, a ka munta ko feŋ maŋ tara bankoo kaŋ. Hani Buba Sana Njai la European too le faramansata ɲiŋ ti, ate le darajata de, kaatu wo ka trend Facebook le 24. Barrow hani Facebook, m buka a la nataaloo le faŋo je a be meeting o la daameŋ. Allahu akbar, a keta balafaa ti. Haa. Bari wo le ka ke, mansayaa, a siiraŋo, i ye a suuɲaa, i niŋ dooyaa leŋ, i niŋ maloo leŋ, i niŋ darajantaŋyaa leŋ, fo janniŋ i be bo la jee luŋo meŋ na, aduŋ wo maŋ jamfa bi idhnillah, insha Allah. Woto m be na jommusoo kontoŋ na, Aja Binta Batabali, Jaabi, Sabali, Mabali, Dabo, Tunkara, mun lep ninki nanka bari njeriŋ. Munda endu bagas. Bari president o fintita series o to part 2, a si ke noo a ye kaaɲaŋ jee faŋ kaatu Barrow la ɲiŋ too kaŋ, a maŋ jari faŋ, niŋ n ka a la too fo m be a la too darajandi la le. A ɲoŋ maloo, a ɲoŋ dooyaa, a ɲoŋ sunoo, n nana maŋ a je Gambia la politikoo la taarikoo. Adama Barrow, i ɲoŋ president darajantaŋo nana maŋ sii Gambia bankoo kaŋ. Kaatu Sir Dawda nte wo keta, n ka a la slogan meŋ ti friendship with the world. Gambia dammaa nte, duniyaa bee le ye wo muta, ye a embrace. Ye a buuɲaa, ye a haramu. Yaya Jammeh, i lafita a la, i maŋ lafi a la, moolu lafita a la le nuŋ. Haa. A ye too ke waati wo waati, moo bee ka a loŋ ne ko president le be too la. Bari Adama Barrow, i takita muŋ ne la? Mister President, i takita meŋ na a fo n ye baŋ, kaatu ite ye a loŋ ne. Suruwaalu ko ñetta xamuñ waaye ñaar xam nañ. Mister President, i ko i fintita le i be too la. I ye feriyo le taa, i ye baara, Banjul baara. Feriyo le samba tuma meŋ na sanji 6 kooma. I ko moolu ye ko i be wo baa ɲiŋ, i be a bili la le, i ye i fantoo laa fankaasi bili mansa la. Allahu akbar. Laahidi tiɲaa doroŋ, wo le i la mandargoo ti, i niŋ i la kereŋ kafoo. I ye Gambiyanolu laahidi feŋ wo feŋ na, i ye a laahidoo tiɲaa le. Senelaalu ye i la laahidoo meŋ na, i ye i laahidi meŋ na, i ye i jamfaa, i ye fondinkewolu jamfaa, i faŋo la yaaya kompinoolu niŋ chairmanolu, i ye i bee jamfaa. Aniŋ Alkali Konte, i ye a jamfaa le. Wo le be keriŋ, Mr President. Bari a maŋ tereŋ. So, Mr President, i ko i taata North Bank le, jee le Modou Sabally yaa ti. Jee leŋ Alhaji Sainey Sabally la tundoo ti, UDP chairman. Mr President, kabiriŋ i ye kibaaroo fo n ye, i la kuwo le ye n balafaa. Hani Badibu Gunjur, i ko i be i faŋ forcé la ka daamento ke i yaa ti. Baa, Badibunkoo buka fuu. Mr President, accept my sympathy. Meŋ keta i la Badibu, n faŋo maŋ ŋaniya wo la. Ŋa a moyi i boriŋ borintoo le taata, i taata i la Mankamankunda. No, this is very sad. Bari Mr President, ŋa a moyi le i ko i be diyaamoo la Badibu Gunjur le, kibaari taalaalu ye a safee ɲaameŋ, i ko beŋo to meŋ ye a loŋ ko a moo maŋ siyaa, a maakaŋo dooyaata, a beŋo kiideeta. I ko in a low key forum. Haa, in a low key meeting, kibaari taalaalu ye a safee wo le ɲaama, Mr President. Bari i ko koloyaa meŋ be keriŋ, haa, duniyaa bee le la koloyaa mu wo ti. Duniyaa bee la koloyaa le mu wo ti. Bari ite le ntolu la president ti, ite le ye i faŋ kumandi Gambia la president. Tuma meŋ na i niŋ Alieu Momar Njie, ali ye karte fayoo tapaleyaa, i ye i faŋ sindi siiraŋo kaŋ. Bari ŋa a fo i ye le n ko i la mansakundaa ti taa te garanti la. Wa inna awhanal buyuti la baytil ankabut. Taaliŋ jaloo buŋo, i be wo le kono. I te seewoo la, i te laa la noo, i te laamaaliyaa la noo, i be daa wo daa, i be i kooma jiibe la, Mr President. Suuɲaaroo niŋ tapaleyaa buka moo wati. Mr President, i ko ɲiŋ koloyaa be duniyaa bee le kaŋ. Bari duniyaa bee kono, banku jumaa le ye laahidoo soto tubaaboolu bulu, maakoyirilaalu bulu, ko meŋ siyaata biliyoŋo ti i be a dii la bankoo la, a bankoo siita, i maŋ soobeeyaa, i la ɲaatonkoolu, i ɲanta meŋ ke la, i maŋ a ke, fo i foota wo kodoo la? Banku jumaa le wo soto duniyaa kono? Mr President, banku jumaa le be keriŋ, meŋ la fondinkee minister, a ye doolaaroolu wuli wuloolu taa, a ye a suuɲaa, a ye a dii a la musoo la, a ko a ye taa, i ye taa feyalaalu jiibee Commonwealth Games. Wo president ye wo tu wo palaasoo to. Banku jumaa le wo ke ɲiŋ duniyaa kono, Mr President? I ye jaabi n ye. Mr President, n be i ɲininkaa la, banku jumaa le ɲiŋ duniyaa kono, i la health minister, a la minister bundaa, i faŋolu la auditor general ko a ye meŋ tapaleyaa, kodoo meŋ kasaarata a la ministry to, coronavirus kodoo to, meŋ ɲanta moolu maakoyi la, a siyaata miliyoŋ 100 ti. Wolu la president ka a fo minister ye ko i be dookuu kendoolu la. Mr President, duniyaa kono, banku jumaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko i la health minister, a la kewuyaabaliyaa kaŋ, a la soobentanyaa kaŋ, a la tapaleyaa kaŋ, a la barakantanyaa kaŋ, a la dookuulaalu, dindiŋ 66 fo meŋ siyaata wo to, wolu bee faata. I la president ka a ye ko i be dookuu kendoolu la. Mr President, a fo n ye wo keta banku jumaa le kono ɲiŋ duniyaa kono bii? Mr President, a fo n ye, koleyaa meŋ be duniyaa, banku jumaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko i be budgetoo dedaa la puru 2023? I la president o, a ko ate be soolaa la meŋ na, ate la office o niŋ a la dimbaayaa, a be meŋ domo la, wo mu Senelal agriculture ye meŋ soto, wo siidulaa fula meŋ siyaata wo ti, president o ye a faŋ dii a faŋ na. Mr President, a fo n ye banku jumaa le ye wo ke, banku jumaa la president o ye wo ke ɲiŋ duniyaa bee kono? In kuntum sadiqin, i niŋ i la kereŋ keebaa, i niŋ i la kereŋ finoo Ibrahima Sankare, ali na ɲiŋ kumoo jaabi. Mr President, a fo n ye, kaatu i ko i ka Senelal le neenee. Wala naŋ ko n na series president o fintita, a be danna part 2 le, kaatu Gambiyankoolu, wolu ye i je le, wolu ɲaa yeleta le, wolu maŋ ke toolee ti. Haa, i ko i ye dalasi 4000 i ye wo le laa toonoo kaŋ. Tiyo be waafi la meŋ na. I ye Senelal interview, Senelal ye i jaabi. I ko Mr President, i maŋ feŋ ne lafaa jee. Kaatu wo 4000, niŋ i ye a lafaa tiya soŋo kaŋ, a keta 32000. A ka meŋ ta ko i ye meŋ lafaa, keme wo keme siidulaa 14 leŋ. Gambia la inflation, feŋolu la daa lafaa, Central Bank niŋ GBOS ko a be wo temboo le to, bari a be wajabi la le. Woto i ka meŋ fo Senelal ye, wo leŋ ko, feŋ maŋ lafaa jee, m be ali joo la meŋ na faŋ, wo faŋo la barakoo le bi naa talaa la, kaatu ko inflation ɲiŋ baroflation meŋ be bankoo kaŋ, a ye feŋolu daa koleyandi, a ye kodoo barakantayandi. Ite la dookuu, i niŋ i la Seedy Keita. Aniŋ kereŋ tuuraa meŋ be jee ɲiŋ janiŋ Seedy Keita bi naa, Mambury Njie. Mr President, i te Gambiyankoolu neenee la noo kotenke. Bob Marley ka meŋ fo leŋ, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. And now you see the light. Now our people have seen the light. So they will stand up for their rights. Get ready, Mr President. Haa. I ko 4000, i be wolu laa la tiyo soŋo kaŋ, i ye Senelal ɲininkaa. I ko, President ko a be tiya saŋo daa lafaa la, a be a ke la 14% le ti. Senelaa ye a ɲininkaa, journalistolu, a ko feŋolu la daa wo lafaata meŋ na, wo mu 100% le ti. Mr President, i maŋ feŋ lafaa Senelaalu, i la tiyo daa kaŋ, i ye Senelaalu tapaleyaa le, i ye i nakari le, i la kodoo, i niŋ i la kereŋ kafoo. Ali ka wo le taa, ali ka a suuɲaa, ali ka a talaŋ-talaŋ ɲoo to. Ko i la Minister Seedy Keita, a ye a kumoo tooɲaayandi ɲaameŋ. A ko corruption, tapaleyaa, a be bankoo kaŋ ne. A ko, bari ite niŋ i la ministerlu dammaa nte. A ko ali niŋ juloolu, businessmanolu, private sector, ali niŋ wolu le ka tafawu ka tapaleyaa ke, ka n na kodoo suuɲaa. A ye jumaa le terentente, kaatu ŋa a fo Gambiyanko ko Adama Barrow kereŋ tuulaa, ŋa teleŋ kereŋolu la almaamoo ti, kereŋ kafoo. Wo le be State House, i ka muŋ ne ke, ka tiya tuŋo taa, ka a buusi tiya tiyo la, ka a yoroŋ, ka a dundi i la tuŋolu kono. Bari m be ali fintilandi la jee le. M be jiikandoo boŋ na ali kaŋ ne. M be dimbaa feremeto, m be a ɲori la, m be ali bufa la, ali kereŋ maa la, ali bee be finti la, m be ali tenkereŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. A te mee la, insha Allah, bi idnillah. Mr President, nte le ye laahidi wo la. Haa, tiɲaaroo keta bankoo kaŋ. Barrow, Barrow, i la ɲiŋ too te diyaa la i la de. Haa, n na ɲiŋ Operation Octopus, n fanaŋ be wo topatoo la i la ɲiŋ too waatoo le kono. Haa, i ko i ye moolu le taa, Ismaila Ceesay, a kunkuliŋo le naata, a meŋ be a kooma, wolu bee ka naa UDP le. Hani n na dindiŋo MC Cham. I lafita a niŋ moolu le fayi la ɲoo kaŋ, bari n jikita le ko MC Cham, haa, n faŋo la dindimmaa, m maŋ laa ko a be Gambiyaŋ diŋolu jamfaa la, ka laa mansakundaa kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye moolu la diŋolu le faa, dindiŋ 66 waraŋ meŋ siyaata. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko tapaleyaa be wo le kaŋ suutoo niŋ tiloo. MC Cham, n dookee, kana taa Barrow yaa de. N ko a ye buŋ industry ke de. N dookee, I'm telling you, I am telling you. Niŋ i taata Barrow yaa, i too si faa bankoo kaŋ, i darajoo si dooyaa ko Ismaila Ceesay. Kana a ke, don't take that step, my brother. Let the struggle continue. Aluta continua. Haa, the struggle continues and victory is assured, insha Allah, bi idnillah. Haa, nte le Modou Sabally, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi bii Arjumoo la. M be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club, moolu, m be ali bee kontoŋ na koteke. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu, aniŋ ka a yitandi ali la ko n naata le doroŋ ka Tuma Njai ka a tentu, ka a jayi. Bankudiŋ kendoo. Ka a ye bankudiŋ kendoo, moo meŋ ye a loŋ ko a ye a la bankoo je, aniŋ a be soŋ na a la bankoo la ɲaatotaa la, aniŋ a be lafiriŋ a la bankoo la. Tuma Njai maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko is a struggler. Because n na ɲiŋ dibitee buŋ kono ŋa hustlersoolu le soto, aniŋ strugglersoolu. They are all strugglers and they are hustlers. Ntelu ŋa a miira ko itelu be naa la le ka ɲaajiyo fita moolu ɲaa la, bari itelu naata le ka ɲaajiyo dundi moolu la. Ŋa meŋ faŋo miira wo le mu komi ko niŋ ŋa UDP party le siyandi, diŋo niŋ dibitee ɲiŋ siyandi wo party buŋo ɲiŋ kono, wo siyata wo fankoo ɲiŋ kono, aniŋ other opposition party le. Meŋ keta APRC ti, aniŋ party koteŋolu ɲilu. Niŋ i siyata wo dulaa ɲiŋ to, i be ɲaajiyo bondi la moolu la. Bari a balafaa warata. Dibitee buŋ kono bii, musu kiliŋ, miŋ ye a loŋ ko musoo le mu a ti, wo le mu Tuma Njai ti, miŋ ye a loŋ ko bii, wo be looriŋ a la bankoo ye, and he saw his country. A ye a la bankoo je. Wo le mu Tuma Njai ti. Ɲiŋ keta balafaa baa le ti, aniŋ wo moolu ye. A keta balafaa baa, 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 baa le ti. Bankudiŋolu be bii, i be kumboo kaŋ, bankudiŋolu be kumboo kaŋ, suutoo niŋ tiloo, konkoo la. Fo Barrow faŋo ye a fo a la fonkoo kono. A ko konkoo be duŋ na le ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari, wo konkoo be kele noo la ɲaadii, niŋ a tara bankoo la overspenditure siyaata? Ŋa dibiteelu la fonkoo je, aniŋ Essa be meŋ fo kaŋ bii, Fabakary Tombong ɲolu siifaalu ka wolu la joolu kafu. Seedy Njie ɲolu. Wo Seedy Njie ɲolu niŋ Fabakary ɲolu doolu be motoo meŋ kono. Bii wo motoo siyaata dalasi miliyoŋ 1 ti, dalasi miliyoŋ 2 ti. Saasaatoolu be laariŋ. Booroo maŋ soto lopitaanoo to. Londoo bundaa tiɲaata, senoo bundaa tiɲaata. Atelu ko, atelu dibiteelu le ɲanta ke la bii wo bankoo ɲaa ti. Ka a je ko, koomankoolu wolu fanaŋ be bataa le kono. Atelu waati wo waati ali be meŋ approve kaŋ, comme ko Seedy Njie ɲolu, Fabakary Tombong ɲolu, President Barrow ɲolu, wolu la baluuɲaa soonooyaata le. Bari wolu, they are being paid by taxpayers' money. Suutoo niŋ tiloo, itelu la baluuɲaa be beteyaariŋ, i la tankoo be beteyaariŋ. You know? But what about the minnu ye a loŋ ko the taxpayers soolu ɲilu? You know? So, niŋ atelu dibiteelu moo je, Fo Tuma Njai dammaŋ dammaŋ naa le ye wo le je aniŋ dipitee buŋ kono. Ɲiŋ mu balafaa le ti de. Aduŋ UDP party, APRC party ɲiŋ, atelu bee la dipitee le be wo dipitee buŋo ɲiŋ kono le. Atelu le ɲanta loo la bii ka balaŋ. Bari NPP nkoolu ko, itelu la dipiteelu ɲiŋ, i la dipiteelu bota i la tundoo meŋ to, i la tundoolu le ye beroo fayi i ye. Bari itelu ko, itelu be naata le ka Barrow faasaa. Itelu ɲinata le i maŋ i la dookuwo faŋo loŋ. Bari i ye a loŋ meŋ keta problème ti. Nte ŋa a miira na dipiteelu ɲanta muru la back to school. Ka dipiteeyaa ɲiŋ karaŋ ka a je ko, muŋ ne mu dipiteeyaa la duties ti. Bari jamaa be ɲiŋ dipitee buŋo ɲiŋ kono, i maŋ i la duties faŋo loŋ. Itelu maŋ a loŋ faŋo, ko i la duties mu muŋ ne ti. So ka muru, ka taa karaŋ buŋo to, to sensitize you people, a kummaayaata baake le. Ka ali karandi, hani a be ke la 2, 3 months le ti, ka ali la dookuwo mu muŋ ne ti, aniŋ ali ɲanta muŋ dookuu le ke la, aniŋ ali ɲanta muŋ ne ke la wo dipitee buŋ kono. A kummaayaata le, to sensitize you people. Because karaŋ baroo siyaata. Niŋ i ye dipiteelu je bii, jamaa be jee, niŋ wolu loota niŋ mayikoo faŋo kono, Aŋalee kaŋ kendemaa faŋo le mu ka a fo noo. Muŋ ne ye a ke na ali te diyaamu noo la Mandinka kaŋo la, aniŋ Suruwaa kaŋo la, aniŋ Funko kaŋo le? Bari Tuma Njai, bankudiŋ kendoo le mu i ti. Wallahi. Bankudiŋo doo, kendoo dooyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, bari bankudiŋ kende baa le mu ite ti. Ŋa bankudiŋ kuruŋolu soto le, ŋa bankudiŋ kendoolu soto. Ite be wo bankudiŋ kendoolu le kono. Bari i ye a yitandi Gambiyanolu la le, suutoo niŋ tiloo. I la kumakaŋo. Kunuŋ i ye kumakaŋo meŋ bula. Ɲiŋ ne mu bankudiŋ kendeyaa ti. Bari UDP nkoolu, nte ŋa a miira ali niŋ Ousainou Darboe ɲanta taa la le, ali ye dipiteelu ɲiŋ ti. Ali taa ali ye duŋ buŋ kono, ali ye kaccaa. Ali taaɲaa maŋ beteyaa. APRC nkoolu fanaŋ la dipiteelu, ali taaɲaa maŋ beteyaa. Ali wo bankoo kanu, ali loo wo bankoo ye. Ali a loŋ ko Barrow la mansakundaa bii, i taamandiri ɲaa mu meŋ ti, atelu ɲanta wo loŋ na le. Ɲiŋ sanji 5 foloo ali ye wo je le. N dunta ɲiŋ sanji 5 doo meŋ fanaŋ kono, ali ɲanta wo fanaŋ loŋ na le. Ali ɲanta wo fanaŋ je la le. Ali balafaa wo bankoolu ye, bankudiŋolu ye. Muŋ na dipiteelu ɲiŋ de, APRC dipiteelu, UDP dipiteelu, ali a loŋ ko ali la tundoo moolu le ye ali sindi jee. Barrow maŋ ali sindi jee. Ali wasa, ali ye loo ali la bankoo ye. Ɲiŋ ne kummaayaata. Bari atelu bii, atelu ye naa dipitee buŋ kono, ali te diyaamu la waati wo waatindi, i ye kayiti wo kayiti naatindi naŋ, kodoo fankoo le mu to, ka a approve doroŋ. Bari atelu la baluuɲaa ye sooneeyaa doroŋ. Bari ali la koomankoolu, wolu le be bataa kono, i be tooroo kono, i be konkoo kono, i be mindoo kono. Ali balafaa soto. Ali balafaa soto ali koomankoolu ye. Isa, a balafaa warata de. Mamadu, a balafaa wara baake de. UDP dipiteelu, APRC dipiteelu, ɲilu ye ɲiŋ bankoo jamfaa le. Bari Ala be ali fanaŋ jamfaa la, inshallah. Doolu ali ɲanta a loŋ na de. Ali be ali la last term le kaŋ. Because ali la ɲiŋ dammaŋ dammaŋ na ye a yitandi bankudiŋolu la le ko atelu maŋ wo bankoo kanu. Atelu naata loo le ali kunkoloo la nafaa la, ka duŋ ɲiŋ dipitee buŋ ɲiŋ kono, ka a bula ali la poosoo kono doroŋ. Bankudiŋolu wolu niŋ konkoo niŋ halakoo be siiriŋ. UDP, APRC. Ɲiŋ balafaa warata de. Atelu mennu ɲanta ɲaajiyo bondi la wo bankoo la, ka loo wo bankudiŋolu ye, atelu le ka ɲaajiyo dundi wo bankoo la. Fabakary Tombong niŋ Seedy Njie, ali i la joo juubee baŋ, i be joo kaŋ meŋ na, ali i la alawansoo juubee baŋ. Ali a juubee i be dundiŋ motoo meŋ faŋo dammaŋ kono. No, a balafaa warata. Balafaa warata. Isa, i saama, i saama, i saama. Isa, i be daameŋ fo kaŋ jee kummaayaata baake. No, it's very important de. Ɲiŋ londi tii baalu mennu ka mennu kumandi jaŋ ko londoo le be i buloo kono. Bii, Gambia be wolu le la bataa kono. Ali ŋa a juubee, ali ŋa n hakkiloo murundi. Kabiriŋ, before ŋa naa 2016. Kabiriŋ Yaya Jammeh tumoo. Yaya Jammeh tumoo, Yaya ye jumaa le je bii ka i katandi a faŋ na? N ka a ye mennu bee katandi a faŋ na, Gambia, n ka proud wolu le la, n ka a fo ko londoo le be i buloo kono, aniŋ i ye dookuwo ke. Bari wo moo joli le naata commission to, ka naa sii commission ɲaatiliŋo la, ka a yitandi ko i tulunta bankoo la naafuloo la le? A siyaata. Aduŋ ɲinnu bee mu karannaalu le ti. N ka mennu je bii, n ka a je ko wolu mu karannaalu le ti. Aduŋ n ka n sisoo konkoŋ meŋ na, ŋa a fo, hee, ɲinnu mu karannaalu le ti. Niŋ i diyaamuta moolu ye Aŋalee baa kaŋ fo la, ŋa wuuri ɲoo kuŋ kaŋ, ŋa a fo ko tooɲaa la ɲinnu karanta le, ɲinnu fonkota teŋ ne. Ɲinnu mu karannaa baalu le ti. Wolu le ka bankoo naafuloo kasaara, aniŋ wolu le ka kafoo mansakewolu ma ka bankoo naafuloo tiɲaa. Kabiriŋ Yaya Jammeh tumoo. Yaya Jammeh ɲiŋ meŋ, ɲiŋ mennu bee dookuwo ke. A bee n ka a fo i bee mu karannaalu le ti. N ka a moyi i bee mu doctorsoolu le ti. N ka a moyi fanaŋ mastersoolu le be i bee buloo kono. You know, bari n naata i je minti woto le. Fo m maŋ i bee je aniŋ n siita aniŋ commission ɲaato ŋa a je ko i niŋ Yaya Jammeh kafuta ɲoo ma le ka bankoo la naafuloo kasaara. So woto Gambiyanolu ɲanta n hakkiloo tu la le. Bari Gambiyanolu ɲanta muŋ ne foloo foloo je la, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, wo le mu n ka mennu kumandi nationalistolu. Nationalistolu wolu le ka bankoo je, i wuluuta bankoo miŋ kaŋ, ka a je ko nte karanta wo, m maŋ karaŋ wo, bari n na bankoo nte soŋ na moo ye tuloo a la, aduŋ nte soŋ na bankoo naafuloo ye kasaara, aniŋ nte soŋ na bankoo ye duŋ ɲaamoo kono. You know, those are the ones we need to recommend them today. Like Tumanjai. Tumanjai is a nationalist. Aduŋ nationalistolu jamaa siyaa baa keta le. Mennu ye a loŋ ko kiliŋ kiliŋolu be n kono, wolu buka diyaamu party kuu la, wolu ka diyaamu bankoo le la. Ɲiŋ ne kummaayaata. Bari ali kara ali wuuri mennu bee la, ali ka a fo londoolu le be i buloo kono, fonkoolu le be i buloo kono. Ali te i la history to, ali be a tara la ko wolu niŋ mansakewolu le ka kafu ɲoo ma ka bankoo la naafuloo kasaara. Aduŋ ŋa wolu le je fanaŋ i naata aniŋ ɲiŋ commission na. Commission ye moo jolu le muta jaŋ, mennu ye a loŋ ko, ŋa i loŋ ko, wolu bee mu karannaa baalu le ti. Ŋa bo wo kono, ali ŋa naa ɲiŋ 2016 wo la. 2016, kabiriŋ Barrow naata, Barrow la mansakundaa naata, to ɲiŋ coalition mansakundaa naata, karannaa jolu le dunta wo 2016 wo ɲiŋ kono? Mennu ye a loŋ ko, ntelu ko karannaa baalu le mu i ti, hani n na dooyinkoo ti. Fo i maŋ duŋ dipitee buŋo la? Dooyinkoo ti. I dunta dipitee buŋo la. Bari wo dipitee buŋo ɲiŋ ye kayita jamaa le approve. Dooyinkoolu ye i buloo wulindi a la, i sonta a la. A still banku diŋolu be complain ka a la. I ko i maŋ ɲaŋ na wo approve la. Fo dooyinkoolu maŋ ke i kumandi ko karannaalu le mu i ti? Ŋa karannaalu le mu i ti. But they approve it. Yoo, bari people like Tumanjai, look at what he's saying. Wo le ye a kinna Tumanjai mu nationalist le ti, and he's a good citizen. Hani a tara Tumanjai maŋ taa ka a la masters ke, ka bachelor soto. Bari bii Tumanjai le be wo karannaa baalu ɲaa, mennu ye a loŋ ko ali ka a fo ko masters le be i buloo kono, bachelorsoolu le be i buloo kono, wo doctorsoolu le mu i ti. N ko Tumanjai le be i bee ɲaa bii. Niŋ a naata banku diyaa la, aniŋ banku kanoo la. M maŋ a fo ko i maŋ wuluu bankoo kaŋ de. Ko n ko banku diyaa mu muŋ ne ti, ka i la bankoo kanu, aniŋ ka soŋ i la bankoo to, aniŋ ka soŋ i la bankoo la yiriwaa la, aniŋ ka a je ko i la bankoo be taa kaŋ ɲaato. Bari niŋ a tara ite mu doctor le mu, masters le be ite buloo kono, bachelors le be ite buloo kono, ite ka kafu mansakewo ma ka bankoo la naafuloo kasaara. Ite la wo banku diyaa nafaa le? Ite la wo karaŋo nafaa le? Nte le be ɲiŋ ne fo kaŋ. So 2016 koteke, ɲiŋ karannaa baalu bee, three quarter bee naata le kafuta Barrow ma. They were praise singer. Bari kabiriŋ Barrow pareeta a ka bankoo jamfa, wo le to a niŋ doolu fatata miirariyaa la. Wo doolu taata ka Barrow opposed. Aduŋ i bee mu Barrow la karaŋ, itelu ka i faŋ kumandi ko i mu karannaa baa le ti. Bari wo tumoo 2016 wo ɲiŋ ɲaatiliŋo na, Barrow la taamandiri buloolu mennu bee ye a loŋ ko i maŋ tara beteyaariŋ, they were still praising Barrow, both day and night. Yoo, karannaa doolu be jee comme ko a maŋ palaasoo le dii wolu la. And they start against him. Bari labaŋ maa naata naa je Barrow ye muŋ ne ke wolu la. Comme ko Doctor Ceesay be ɲaameŋ. Doctor Ceesay be ɲaameŋ. Ite ye party loo. Fo ite ko ite la wo party silaŋ, wo le ɲanta Barrow bondi la, wo le ɲanta naa la ka taamandiri kendoo ke aniŋ wo bankoo kaŋ. Ite ye muru wo mansakundaa kiliŋ kaŋ koteke, i ko i niŋ wolu le be kafu la ɲoo ma, because ite wo mansakundaa le recommend. Comme ko Doctor Ceesay. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Ali i ka meŋ faŋ kumandi ko doctor le mu a ti, karannaa baa le mu a ti. Wo le kafuta Barrow ma. And still, a ɲaa fele a la kuwolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali ka Doctor Ceesay moyi le a be diyaamu la? He don't talk. He is quiet. So Gambia diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la le, ali ka mennu kumandi ko karannaalu le mu i ti. Ali ali hakkiloo tu i to. Ali ka mennu kumandi ko doctorsoolu le mu i ti, wolu karanta le fo doctor title le be i buloo kono. Ali ali hakkiloo tu i to. Bari ali bula moolu nooma, mennu ye a loŋ ko they are nationalist. Comme ko Tumanjai felentiri. And that woman again, Rohey, a too duŋ, Marie Sock le mu, Marie Sock fanaŋ is a nationalist. Because Marie Sock taata waati meŋ na President Barrow ye a niŋ State House o kono, niŋ kodoo le mu, wo niŋ darajoo le mu, wo niŋ makaamoo le mu, a be kafu la President Barrow ma le. Aniŋ President Barrow ye dookuwo ke. Wo le ka a ke naŋ n ko, n na next député fonkoolu, ali ŋa musoolu siyandi. Ali ŋa musoolu juubee, ŋa place kendoolu dii i la. Musoolu le ka balafaa soto. Bari m maŋ a fo i la ɲiŋ yaayi kompini musoolu de. Haa, i la ɲiŋ yaayi kompini musoolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, i maŋ i bulubaa niŋ i maraa faŋo loŋ. Wolu ye muŋ ne loŋ? Fatou Bah Barrow ye kareera baalu naatindi, a ye a londi i ye, i ye wo kareera baalu taa, aniŋ to dalasoo 20,000, wo dalasoo 10,000. Bari itelu maŋ a loŋ Fatou Bah Barrow ye wo dii i la meŋ daliila la. Yaayi kompinoolu, komi ko Maimuna Balde ɲolu siifaalu. Haa, ka faasaaroo ke ko i kunkoloo doroŋ na baluwo. Ite la baluuɲaa ye soonooyaa doroŋ, Maimuna Balde. Wallahi, a balafaa warata de. Haa, bari Mari Sok mu nationalistoo le ti. Tuma Njai mu nationalistoo le ti. Lamin Kane mu nationalistoo le ti. You know, moo jamaa le be jaŋ mennu ye a loŋ ko they are nationalist. Wolu ye bankoo le je. Wolu maŋ patii je, wolu buka diyaamu patii kuu la. Because wolu kununkoo loŋ baŋ, fo kununkoo loŋ baŋ, sana, bayiroo ye Mari Sok la diyaamoo meŋ naatindi jaŋ. Very interesting. I ka a loŋ wo musoo, wo le to ko, musoo ɲiŋ fanaŋ ye bankoo le je. A ko musoo ɲiŋ maŋ ke Doctor Ceesay ti de. Musoo ɲiŋ maŋ ke wo Sarawule patii ɲiŋ ti de. Wo musoo ɲiŋ maŋ ke wo Burufuutunkoolu la wo patii ɲiŋ ti de. Aniŋ wo patii kutoolu mennu bee loota. But musoo ɲiŋ ka diyaamu muŋ na? A ye a la bankoo le je, aniŋ a diŋolu la saamoo. So ali ka ɲiŋ mennu bee kumandi doctor la, aniŋ they have masters, aniŋ fonko, Gambiya diŋolu ɲanta ŋ hakkiloo tu le juto le. Ka a fo ko londoo le be buloo kono, i ka dii i la diyaamu kaŋo, i ka fonko, n ko, ali muru i la taarikoo to, ali be a tara la ko kunuŋ, wolu le niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke, i ye bankoo la naafuloo kasaara. Bii, n be tiloo meŋ fanaŋ kono, wolu le be Barrow nooma, i keta Barrow ye press singer ti. Komi ko Fabakary Tombong be ɲaameŋ, komi ko Sidi Njai be ɲaameŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye.